Gimana nih persiapannya nih pada nih anak? Lebih dari cukup. Yang ada manis-manisnya. Iya. Minumnya aja itu. Tadinya tuh maunya es jeruk sama tuak. Itu burung ini si avatar itu minumnya tuh tuak. Oh, avatar ini ya, avatar ya. Iya. Ini burung baru lagi yang kemarin baru dapat itu ya, tiga itu ya. Udah saya jual om. Oh, langsung dijual. Om. Berarti Anda itu bakul ya, sekaligus Bukan bakul, tampah om. ya. Baskom. Pas bisa nih persiapannya nih. Udah lumayan, kemarin aja sampai bertapa saya. Bertapa di mana, Bos? Burung kelor. Sampai saya 2 hari nggak turun gantangan. Gadung saya lewatin, saya lewatin. Itu andai doang. Ini nah di kelompok ya yang selalu semangat di gantangan. Menang kalah hal biasa, yang penting ngopi bareng. Sibuk aja ini mah orang ini mah. Tanpa ini saya nggak bisa main burung om. Oh iya. Pakai kecubung belangsat saya itu alhamdulillah dapat aja. Dapat ya. Burung baru dapat. Nih ntar dulu nih. Ya. Nggak dapat sama siapa maksudnya tuh? Kan Dapat sama Rangga om. Bang, gimana sih nih ya? Uplek, baik di rumah. Oh iya. Oh, Hendrik jawab kalau di Ngopi, itu coy. pasti ngopi dulu nih, ngopi coy. Biasa Ini dia. lagi persiapan nih. Iya. Habis beli tiket buat acara One Day ini spesial. Tahu ada hoki nih. Iya, ini ciri khasnya topinya 46 ya. Ya begitulah ibu-ibu bawa motor kan, sen ke kiri belok ke kanan, kadang sen di kanan nah juga belok-belok kan. Gimana Angga Saputra Wijaya Kusuma di Ningrat? Kok baru datang nih? Ya macet di sono tambah. Oh, macet. Macet biasa, kerja. Belubet. Dia settingannya Iya. Oke, Jas ya. main batas maksimal. Oh. Maksimalnya itu 800. Oh, jadi dapat poin berapa tuh? Dapat poinnya itu 66. Jadi jos. Berarti sing di darah di hoki kan mengono. Oh iya. Apa Mas? Ya, halo. Ya, bawa apa nih? Bawa lakbet, Pak. Bawa lakbet. Mana lakbetnya nih? Lagi dijemur, Om. Oh, lagi dijemur. Kayak ini aja, cucian aja dijemur. Ya, biasalah settingan. Settingannya tidur juga ya? Enggak dong. Oh iya. Kita enggak main yang tidur. Hiker. Juara Double winner, double kill. Double kill, ngeri. Aris, gimana Aris? Ini Om Yono nih. Om Yono, gimana Om? Alhamdulillah. Mas lakbet. Salam kita mania. Tadi bablas ya poinnya Mas ya? Poinnya bisa bablas itu 900-an ya. Jadi tadi itu poinnya dia itu 900-an ya. Jadi nggak dapat karena batasan poin 800 nih burungnya nih. Jadi sistem koloni nih dia. Gimana Mas? Ganteng wih. Dari tadi Mas. Alhamdulillah. Ganteng wih. Tadi udah naik belum Mas? Belum, ini mau naik lah. Oh, naik ya. Season berapa? Season kelima, Pak. Oh, season kelima. Mudah-mudahan jos ya. Amin. Mana burungnya nih? Burungnya ini. Nanti dapat juara, losgan aman lah pokoknya Masya Allah. Juta, bro.
$752 ya. Woi, dapat lagi nih Aris nih. Iya. Ini dapat keberapa nih, Riz? Ketiga. Boleh dah emang Aris nih. Emang dari kemarin nih dia orang nih dapat terus nih main Balibu. Oh, keren tapi jagoannya ini. Kemarin 112, ini dapat lagi nih 3 nih, lumayan lah. Ini baru season pertama ya, Riz ya. Nah, nanti deh naik lagi nih. Mudah-mudahan ada hokinya lah. Oke, semangat Riz. Ya, mantap. Wih, kenalan dulu nih Om. Siapa nih Om nih? Suganda. Oh, Suganda ya. Keren burungnya tadi masuk juara 1 nih. Tahu nih. Pertama. Oh, gantangan pertama ini perdana, langsung juara 1. Boleh, keren. Kanannya nih apa nih? Salah pokoknya. Iya. Milet kiloan. Oh, ini. Berapa? Campur tolak angin. Sangrai. Oh, enggak dikulub lagi. Oh, disangrai. Digoreng. Angin junior ya anak-anak aja puasa. Oh, iya. Rapatan saitku anakku. Oh, iya. Sugiwaras. Luhut. Apa ini? Belangsat. Ini. Oh, jadi pakainya kecubung belangsat ya? Iya. Memang produk Kalau ini hariannya Oh, ini iya. H-1 kalau nggak H-2 pakainya kecubung belangsat ya? menjelang lomba. Oh, Ya. isi, Pakai bos. kecubung belangsak. Wih, bo. Pokoknya mah Wali. belangsatan kabeh kan. Laris. Alhamdulillah. Wih, alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Dapat ya Mas ya nominasi ya? Naik sepik Om. Oh ya. Main di dewasa ini Om. Oh, ini sebenarnya burung Balibu Om ya? Tuh masih bocah ini Om. Masih bocah, cuma dia diturunkan di kelas dewasa. Di kelas dewasa ikut paruh putih. Oh, iya. Tapi mau jalan juga Om ya? Alhamdulillah nominasi, alhamdulillah nih. Iya. Coba nih mau main lagi nih yang kedua nih paruh putih. Iya. Mudah-mudahan moncer. Iya Om. Mantap Om. Mantap. Gimana nih telat nih dari tadi nih? Kok baru datang nih? Oh, nggak enak body Om ya? Enak body. Pantesan dari tadi nggak ngeliat nih burungnya nggak ada. Oh, masih ada di celananya ini kayaknya burungnya nih. Oh, buat sang istri. Lebih nakal loh. Bahaya. Boleh, tetap semangat ya walaupun nggak enak body tapi tetap digantangan nih. Kan apa sih namanya ngeramein lah. Ngeramein dia. Halo Om, sukses selalu Om. Boleh, siap. Jangan lupa subscribe. Amin. Ya, amin. Subscribe. Ya, siap Om. Yes. Nih baru datang kayaknya nih. Wih. Heri Om. Oh, boleh Om Heri. Biasa pengen nyoba burung baru aja. Iya. Ini udah gantang belum nih Om? Udah tadi. Oh, tadi season. Masih jauh. Oh, tetap semangat Om ya. Belum ada Belum tuh. Cubung, belangsat. Nanti abis kena kecubung belangsat insya Allah tuh. Insya Allah top tier nanti pokoknya. Iya, sip. Tetap semangat Om. Oke, Iya. semangat. Gorengnya. Nandur cambah yang jero tahu. Jos. Rian. Deh, ngopi. Wow. Tuh ngomong-ngomong kandangnya kosong Om. Iya. Kenapa burungnya Om? Burungnya saya tukerin. Tukerin nama? Bebek yang pakai roda kali. Nah, salah itu. Wih. Wih, ternyata dapat nih kakak Rames nih. Ini tadi dewasa ya, standar ya. Oh itu dapat berapa itu? Ya lumayan punya rasa syukur aja. Oh iya. Subhanahu wa ta'ala. Wih, Amin. Al-Fatihah. amin.
sehingga ramah walaupun dapat ketiga membanggakan untuk kelompok SF. Iya. Bersyukur aja ya. Lumayan lah itu dapat berapa itu ketiga ya? Ketiga. Oh iya. Emang Selamat bos ya. weh. Ya. Ketiga. Ntar sesi berikutnya bisa masuk ke satu lah. Amin. Weh. Usaha. Iya. Tetap aja ya semangat nih kelompok nih. Keren dah pokoknya mah. Mantap. Nih. Tom, ayo Tom. Nanti Tom. Ini nggak ada kopinya Tom. Bablas anginnya terlalu mewah. Aduh, sayang sekali ya. Tadi poinnya lebih dari 800 karena di sini poin maksimalnya itu 800. Tadi poinnya hampir 1000-an ya. Jadi bisa masuk jadi di bis. Ya, sabar ya. Tetap semangat lah. Walaupun di bis, tapi kualitas nih burung nih. Oke. Coba main lagi ya baru itu dia drop, mudah-mudahan ada kopinya. Jangan sampai malam tetap strong. Lumayan nih dapat nih kayaknya nih. Sampai malam. Alhamdulillah nih Om lah, ada yang nyangkut sampai maghrib nih Om. Kedua ya lumayan lah. Ya rezekinya datangnya pas maghrib nih ya, alhamdulillah. Syukurin aja ya. Alhamdulillah. Sampai malam. Kedua ini Om. Iya. Oke, tetap semangat strong, anti kendor Om. Wis.